belki gözyaşlarımda senle ağlasam. En güzel anlarımda, belki zor yanlarımda hiç bırakmasam. Yolumu senle arasam, aşkı orada rastlasam. Sana tutulunca silindi hafızam. Hatırlasaya bir an, tanırdım öyle ya. Sana dokununca, vurunca yansıman. Sıfırladın şu an, tutuştuk öyle ya. O ateşi yakınca, sana aslıyım anla sana. Şaka yapmadım anla sana. Tutulunca silindi hafızam. Hatırlasaya bir an, tanırdım öyle ya. Sana dokununca, vurunca yansıman. Sıfırladın şu an, tutuştuk öyle ya. O ateşi yakınca, sana hastayım anne sana. Şaka yapmadım anne sana. Bana sabıka bağla sana. Bir de sormadan harca sana. Sana aslıyım anla sana. Şaka yapmadım anla sana. Bana sabıka bağla sana. Bir de sormadan harca sana.
Seyhan. Seyhan Özgür и Мехмет Иззет. Добре дошли. От документите, които сте представили и по силата на закона, вие може да сключите граждански брак. Любовта. Това тайнство и чудо на човешкия живот. Любовта, която възобрява плътта и възнесява плътта. Любовта, която ни кара да се чувстваме цялостно силни. Днес тя ми доведе в тази зала, за да заявите гласно за нея. Вие, Айлян Сейхан Назив, приемате ли за съпруг Мехмет Иззет Мехмет? Обричате ли се да го уважавате, обичате и подкрепяте в общия ви път? Да. Вие, Мехмет Иззет Мехмет, приемате ли за съпруга Айлян Сейхан Назив? Обричате ли се да я уважавате, обичате и подкрепяте и да цените нейните усилия да създаде уют в дома и душата ви? Да. Кумове, раздавате ли искреността на тяхното желание? Да. От древни времена хората са приели хълката като знак на вярност, преданост и честност на жената към мъжа и на мъжа към жената. Пръстенът е символ на прегръдката, която ще ви съединява и на слънцето като първообраз на светлината и топлината. От все сърце ви желая, както линията на пръстена няма край, така безкраен да остане и стремежът ви един към друг. Можете да останете. Днес е първият ви семейен празник. Тържество на любовта, доверието и хармонията между вас. Честита е пътя, по който ще вървите заедно. Благословен да е домът ви, който ще изградите заедно. Здрави и любви да са децата, които ще създадете и отгледате заедно. Чисти и нежни да са мислите ви един към друг. Пазете откровението между вас, уважението и истинското си приятелство. Пазете голямата си любов, топлината на чувствата и пламъкът на страстта. Мечтайте един за друг, вдъхновявайте се един от друг. По-често си казвайте обичате, защото това са вълшебни думи, които казани от сърце, могат да изтрият всяка лоша дума или влипнала сълза. Ценете моменти, в които сте заедно, дръжте си за ръце, подкрепяйте се и си помагайте. Отделяйте си време да си говорите, да мечтаете, да използвате въображението си. Споделяйте си всичко, което искате да си кажете. Уважавайте се, вярвайте се и се обичайте. Това са истинските съпроги. Отпийте глътка вино и вместо клетва един към друг, целунете се пред нас горчиво и на здраве. Заповядайте да положите своите подписи.
на кмета на община Нови пазар, по силата на закона обявявам гражданския брак между Айлян Сейхан Зип и Мехмет Изет Мехмет за сключен. На вас, Айлян, предавам първият семейен документ, защото жената е тази, която е призвана да пази огъня в семейното огнище. Пазете го само както жената може. Заповядайте. Вие, Мехмет, не вървете преди нея, но не вървете и след нея. Защото тя е млада и може би още много крехка, а и сигурно не знае все още как се води. Вървете винаги рамо до рамо, един до друг. И останете за цял живот най-добри приятели. А вие, уважаеми родители, приемете с доверие новото семейство. Предайте му вашата мъдрост, житейски опит и семейни традиции. Мили кумове, бъдете опора за младоженците, кръщавайте техните деца и внуци и преживейте заедно много щастливи и радостни дни. По стар български обичай ви пожелавам здраве, благополучие, щастие и любов. Още веднъж. И да поздравите. Thank you.
Balçık'tan Yüz Leva Gam'dan sağ olsun. Green Grup'un çocuğundan Smile'dan Yüz Leva. Sokem Mahalle mi? Kimse görür. Emin'den Remzi Gar'ın çocuğundan Yüz Leva armağan etti sağ olsun. Devam edin çocuklar. Damatımızın arkadaşları olabilse gelsinler alaya. Burası Star'la beraber. Bir tane köçek gelsin değil mi? Aç şunu. Çocuğundan Hüseyin'den Yüz Leva. Tıraşla devam. Stop. Orhan'dan Yüz Leva.
Yüksel'den 100 deva. Bayramın çocuğundan Yüksel'den. 100 deva fıstık ağadan. Biliyorsunuz. Koşu başladı. Evet. Ya git bakalım o ölç sokakları. Yap kendi ölçemiş ama. Pometrovka. Evet tabii git ölç sokakları okuyalım. Say say. Akşam üstü gelirsin sen artık. Sayamadım unuttum. Kaç kvadratta burası? Altını doğru. Doğru gel. Devam. Bu geçmiyor artık. Geçiyor. Ağladığımız belli o. Yani biz vazgeçelim bari bu işte. Emre. Haydi damat bakalım. Hadi ama hadi. İki sağ giydirin onu. Sırada da şeyle. Çok oldu. Bas salma. Bas salma. Basalım mı diyeyim sana? Ne basalım abi? Onları kümeli lazım bu ölçüsüye Stop. Ya, stop be abi stop. Bitti bakalım bitti. Bitti bakalım. Ne demek istiyorsun sen şimdi? Hani 5 step geçme demek istiyorsun. Mehmet bir şey soracağım. Galiba çocuklar ölçmüş sana bu şeyleri donatırlar. Vallahi ben şüphelendim. Bir tane dakikamız var. Amine gel. Tülman'ın çocuğundan Visal'dan 100 euro. Sağ olsun. Ahmet'ten Birgül'den 100 lira. Aygün'ün annesinden Binnaz'dan 100 lira. Devam. Dur bakalım işte tam ne yapacak. Tava getirmedin mi? Beraber. Hadi iştir Mehmet. İşitmezden geliyor bak öte doğru bakayım. İşitmezden geliyor. Ben bir şey yapayım bak bir şey yap ya. Hazır hazır artık. Vazgeçeceğiz biz düğünden. Geldiniz mi? Masanın altından geç. Masanın altından geç. Aa, teşhir oldu. Aynen öyle. Aynen öyle. Yemin edeyim bu kadar böyle tıraş daha hiç görmedim. Çocuk hep ister evlenme. Al sana işi. Masanın altından geç. Masanın altından lan geçsin. Masanın altından geç. Ama bileyim işte bileyim.
Hazır mısınız? İnsanı evlenmeye de korkacak. Delikanlı çocuklar, görün size ne oluyor? Ah, şarkı mı yapacak? Mavi mavi masmavi. Bak sen şiir gibi çalıyorsun o deli. Mavi mavi masmavi. Esnaf gibi ben. Hazır hazır. Tıraşa devam edin. Acısı kork. İyimedi, iyimedi. Aklını ben gördüm. Hayatını içeceğin de. Burası neredeyse? Yapma, bırakacak şey. Aa, nasıl? Devam et. Stop. Hadi köşe gelsin. Kalk. Tamer otursun. Gençler de buyursunlar alaya oynamaya. Dur artık. Peki. Bir tane takımımız var. Alalım onu. Arisko'dan 100 lira var. Sağ olsun, var olsun. Hadi köşek devam. Goyle şeyle burası tamam Mehmet. Korkma yanlış anlamacık. Tango Niki. Canım çekiyor oynama. Alkış gelsin alkış. Son bir oyunumuz gelsin. Bütün gençler. Ergenç kupartı olacakmış. Öyleymişsiniz. Bütün gençler yukarı. Hadi son bir köçe gelsin o zaman.
Göçek devam edecek. O bahçeyi Yıldız koruyacak damat. Tamam, öyle böyle yaparsın. İstekli öyle, istekli. Ne yaptı lan? Göçek, göçek çocuklar. Devet Rome. Stop. Ah, evet ya. Arapça, davay. Arapça. Göçek mi? Darbuka şov. Burada Arapça, darbuka. Hazır hazır. Bitirdi adam. Ne kolay bitirdi işi bak. Bravo. Abi siz this guy. This guy. Altı topu. Baneye, baneye gidiş geleceğiz. Boş öyle. Gratske, Gratske. Gratske. Ama bize gideceğiz bana Gratske. Dereye dereye. Şaka. Mama gel bir şey söyleyeceğim sana bak. Kulağını söyleyeceğim kulağına. Kurtulduğun kere gel buraya. Evet. Geçki alt donan şaka kandan Galatay. Ver şaka. Artık evde. Bak şu kaç çalıyor. Montel, Montel, hay, hay. You know what it is, you know what it is, you know what it is. Hey, hey. Habibi, habibi. Habibi, ya nur العين, ya ساكن خيالي. عاشق بقالي سنين, ولا غيرك في بالي. Habibi, ya nur العين, ya ساكن خيالي. عاشق بقالي غيرك في بالي حبيبي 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 يا نور العين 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 ساكن خيالي ساكن خيالي مونتن حبيبي حبيبي She said, well, she never leave me I said, hey, what? Habibti, hello In a drop head with a tan one In a mansion by the beach Belly dancing, no sleep Mouthpiece, Belize, catching tan My brother said, he's a higher one Back forth, same night, no one know about it Moroccan green passport, King Lancelot Yeah, we got the bang, got the bang, got the bang One time for chinks, my Habibi Habibi, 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 Habibi. Ya Nur el-Ain Habibi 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 Ya Nur el-Ain Habibi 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 Ya Nur el-Ain Habibi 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 Ya Nur el-Ain Sakin khayali Sakin khayali Burning up Take it to the top, making money, we gon' never leave Pass me that Ciroc, pour it in a cup Baby, make it drop, shake your body right in front of me Ain't never gon' be waiting on you Pockets full of gold in the zone, you can find me I'm thinking I can spend it on you Hala Habibi, ya Nur el-Ain
Ben bileyim nasıl açılıyor bileyim. Açık bir ağzını açık. Aytem de açık. Selam bakalım. Aytem ver açık. Selam bakalım istesin. Haydi kızlar. Bakın tekrar herhalde. Pala. Pala istesin. Bakalım evde mi attık burada mı? Ben de giremeyeceğim içeri şimdi. Sen de para vereceksin şimdi. Gir erke. Ben de çocuk tarafı kalıyor. Sen kız ne versin? Ben artık sizden ya. Toşu takar. Toşu öyle. Oo, yeni pazar gidemeyeceğim. Çok istemiyorsam. düşünün soğanayı. Pazara gidemeyeceğiz. Tamam. Ha, düşün hadi ben bekleyeceğim Osman. Bekleyin siz bakın. Çok krasnaya yardım etsin. Hadi. Hadi. Hazır. Thank you.
Bir çan, bir çan gidiyor. Aa, Allah öldürür dünya. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Allah öldürür, dünyadan alır. Sen beni öldürdün, hayatta bıraktın. Cehennem ateşi ahirette olur. Sen beni dünyana ateşe attın, sen beni dünyadan ateşe attın, sen beni dünyadan ateşe attın. Helal! Hadi Orhan! Senin için herkes kötü söylüyor. Söylemesi kolay, bir de bana mı sor? Senin için herkes kötü söylüyor. Söylemesi kolay, bir de bana mı sor? Seninle yaşamak güzel şey ama senden ayrılmayı bir de bana mı sor? Seninle yaşamak güzel şey ama senden ayrılmayı bir de bana mı sor? Sıçtan onun sesini dinle bak ne diyor senin için.
bir çal gidiyor. Bir çal onun sesini dinle bak ne diyor. Senin için bir çal, bir çal gidiyor. Hüseyin, Hüseyin. Allah öldürür dünyadan, sen beni öldürdün, hayata bıraktın. Allah öldürür dünyadan, sen beni öldürdün, hayata bıraktın. Cehennem ateşi karnekte olur, sen beni dünyadan ateşe aldın. Sen beni dünyadan ateşe aldın. Sen beni dünyadan. Sarıldı bütün dumanlarım, duy bana bu söylemleri, bana bu çektirdiklerim. Eriyorum, yanıyorum sensiz. Bana bu söylemleri, bana bu çektirdiklerin. Eriyorum, yanıyorum sensin. Haydi Durkan. Geceler karanlık, gecemler benim için yalnızlık. Senenle geçiyor yalnızlığın vefasız. Vefasız. Sana duyasın bu şiir, sana dur söylediğim şarkı, sana dur bütün dumanlarım, duy bana bu sürümleri, bana bu çektirdiklerin. Eriyorum, yanıyorum sensiz.
başı. Sana dur söyledim şarkı, sana tır bütün dumanlarım. Duy bana bu sürüpleri, bana bu çektirdikleri. Eriyorum, yanıyorum olsun.